bore da tîm meddwl, sut ydych chi? Mae'n neis siarad efo chi. Chi'n teimlo fel teulu bach I fi erbyn hyn. Fel ydych chi'n gweld, mae'n fore, 7 o gloch y bore, 9 o Ebrill. Teulu ni wedi bod yn y tŷ ers mis rwan, mis cyfan I heddiw. Gan bod Iwan, fy ngwri, newydd cael aren newydd, trawsblaniad. Felly, dyn ni yn shieldio Iwan yn tŷ ni. Felly, nathon ni dynnu'r plant allan o'r ysgol, wythnos yn gynt na pawb arall. A dyn ni ddim yn cael mynd i'r siop. Mae rhywun yn neud y siopau ni. Felly, dyn ni ddim wedi gweld y byd tu allan i'r tŷ a cae bach ni ers mis rwan. Ond bore yma, mae Iwan, mae o dal yn cael appointments yn yr ysbyty yng Nghaerdydd yn yr Heath. Oedd o'i fod yn mynd pob 2 waith yr wythnos, pob wythnos, ond ers i'r coronavirus gyrraedd, yn amlwg mae o'n high risk, felly dio ddim yn cael gadael y tŷ, dim ond I gael y profion gwaed yma I wneud yn siŵr bod yr aren yn gweithio a popeth. Felly, pob bythefnos mae o'n mynd rwan. So dyma'r ail waith iddo fo adael y tŷ yn y mis diwetha. A mae hynna yn achosi chydig bach o bryder I fi, chydig bach o gorbryder, chydig bach o dallt. Masks and gloves. Bah. Ta-da! Ready? Ta-da! So dyna fo wedi mynd. Nes I ddim cysgu'n dda iawn neithiwr. Ges I panic attack, so 2 o'r gloch bore yma. Just methu anadlu, just dechrau meddwl pethau, chydig bach o intrusive thoughts. Eisiau agor y ffenest I trio anadlu yn well, ond wedyn dechrau teimlo bod pethau gwael yn dod I fewn trwy'r ffenest. Just stuff gwael, intrusive thoughts. Eto. So, ers hynna dwi just wedi bod yn effro a methu anadlu yn iawn. A tan rwan dwi wedi bod yn rili dda, dwi wedi bod yn neud popeth dwi fod I wneud. Dwi wedi bod yn ymarfer corff, dwi wedi bod yn sgwennu lists bach I gwblhau pob dydd. Dim gormod, achos wedyn dwi'n gadael yn hun I lawr. Just small achievable goals. Dwi wedi bod yn bita'n iawn. Dwi wedi dweud ymarfer corff, probably. A dwi wedi bod yn glanhau'r tŷ, dwi wedi bod yn clirio, dwi wedi bod yn peintio, just fatha pawb arall. A dwi wedi teimlo'n eitha positif, ond just madlu yn really tricky heddiw. Felly dwi'n meddwl bod o'n really bwysig I fi fynd allan a cael chydig bach o awyr iach. Fabulous. Wel, dwi'n really lwcus. Mae gen I cae gyda inflatables sydd wedi bod yna ers blwyddyn. Just lle a llai gerdded rownd a rownd a rownd y cae yma trwy'r dydd os dwi isio. A falle na I heddiw. Not gonna lie. Mae'n neisiach tu allan. Gweld. Dwi'n meddwl hefyd, be dwi'n dechrau sylweddoli ydy, wel, o'n i'n gwybod hyn o'r cychwyn, bod hynna'n ynysu yn eitha hawdd I fi, achos pan dwi'n cael pyliau o iselder a'r gorbryder yma, dwi yn naturiol yn cael hun yn y tŷ a
y drafferth ydi trio cael fi allan o'r tŷ. Dyna sydd yn anodd i Iwan, ydy i perswadio fi i adael y tŷ. Achos dwi just eisiau cloi'n hun yna. Felly, hyd yn hyn, mae hynna'n ynysu wedi teimlo yn eitha cyfarwydd a peth eitha normal i fi wneud. Dwi'n meddwl, be fydd yn anodd i fi, be dwi'n dechrau poeni amdano fo rwan, ydy yr adeg pan dwi'n gorfod gadael. Cos yr hera dwi yn y tŷ yna, mwyaf scary mae'r byd tu allan, a'r mwyaf amhosib mae gwneud pethau normal fel mynd i'r archfarchnad, yn mynd i deimlo, cos mae hynna'n un o'r triggers i fi, dwi ddim yn licio mynd i'r archfarchnad. Ac ar hyn o bryd mae rhywun yn neud hynna drosto ni, sydd wrth gwrs yn amazing i fi ar hyn o bryd, ond hefyd mae rhaid iddo fi wneud y pethau yna, fel arfer dwi'n pwsio'n hun i wneud y pethau yna, ac ar hyn o bryd dwi ddim yn cael wneud y pethau dwi'n pwsio'n hun i wneud, a dwi ofn bod fi'n mynd i ddod i arfer hefo bod yn saff yn tŷ ni. Tricky. Dwi wedi dod allan i'r carafan i siarad efo chi, cos falle na i crio. And it ain't gonna be pretty, cos dwi just methu shiftio heddiw. Pa mor stupid dwi'n teimlo yn trio wneud pethau positif. Dwi'n teimlo fel bod o'n pointless. Trio wneud pethau positif pan mae lot o bobl dal yn dioddau, a dwi'n teimlo yn wael. Mae lot o bobl yn gofyn i fi a Emma a Rachel postio fideos hapus a positif i pobl. A dwi'n teimlo tipyn bach yn wrong yn neud o, because mae pobl yn colli pobl a mae o'n really drist. A di negeseuon positif ddim yn mynd i helpu rhai pobl. So mae'n teimlo chydig bach yn overwhelming, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod fi just yn teimlo'n weirdly eog heddiw am trio mwynhau'r sefyllfa, fel dyn ni gyd yn trio wneud. Dim mwynhau, ond trio cadw'n positif a gweld y pethau da sydd yn dod o hyn. A dwi yn gweld y pethau sydd yn really positif, really positif. Dwi'n meddwl hefyd dylai fi stopio edrych gymaint ar be mae pawb arall yn neud ar Facebook ac Instagram, achos mae'n neud fi deimlo yn really underachieving. Na, achos dwi ddim yn gallu dysgu plant fi. Soz. Wel, lwcus, dim rhaid iddo fi ddysgu Will a Jacob. Oedd un i fod yn neud i lefel A, ac oedd un i fod yn neud i to guys, gone out the window, diolch byth, dim rhaid fi wneud unrhyw beth. Mae Kitty'n 11, so dylai fi fod yn wneud lot mwy efo hi o ran gwaith ysgol, ond hefyd mae hi'n gallu dioddach chydig bach o gorbryder hefyd. Typical, bai fi. Obviously, fi sydd wedi rhoi hwnna iddo hi. Dwi'n gwybod di hynna ddim yn wir, ond, you know, fel na mae mam yn teimlo. Dwi ddim yn athrawes. That's for sure. Ond mae rhan ohono fi hefyd, dwi just eisiau gadael iddi hi fod, a dwi just eisiau iddyn ni wneud pethau neis, a os mae rhywbeth yn mynd i ddod allan o hyn, mae rhaid iddo fi feddwl yn positif, a mae rhaid iddo fi canolbwyntio ar be dwi'n licio am y cyfnod yma, a be dwi'n licio ydy'n amser sydd gen i gyda
gyda'r plant a gyda Iwan a just yma a does dim bris a does dim pwysau a does dim byd really yn galw. A pryd ydyn ni'n mynd i gael hynna eto? Ti nôl! O'n i'n mynd i sylweddoli bod masg fi a t-shirt fi yn matcho. Oh, waw! O'n i'n edrych tyn bach, wel... Be, Wil Quack Quack? Na, oedd na air drwg yna. Oh, oedd ti'n edrych fel bach o try-hard. Bach o dwlsyn! Ti'n tynnu dillad? Ti'n mynd i tynnu dy dillad? Os dim moyn i fi. O, paid o dod â'r dillad na fewn, ti wedi bod allan yn y byd agored. Os yw wedi gwneud gyd off fan hyn. Wel, na, paid. Fucking cap. Can you see yourself? Oh, fuck. Draw then. OK, dwi'n lot fwy positif nag o'n i yn y garafan na. Nes i sort of dechrau eto ar y diwrnod a gwneud ymarfer corff achos dyna beth dwi'n gwybod sydd yn gweithio i fi. Under normal circumstances, mae rhaid iddo fi wneud chydig o ymarfer corff pob bore i roi just rhyw fath o focus ar y diwrnod. Mae'n really helpu fi just ail-setio pan dwi'n teimlo yn anxious fel yna. Felly dwi wedi gwneud hynna. Dwi wedi cael cinio tu allan yn yr haul. Mae Iwan wedi cyrraedd yn ôl y gair dydd. Dwi'n gwybod bod o yn saff ac mae wedi cael cawod. Dwi'n gwybod bod o'n lan ar ôl bod tu allan yn y byd scary tu allan. A rwan fyddwch chi'n falch o glywed bod fi yn mynd i gael cawod. Sortio hwn allan, cos what? Chi'n gwybod beth dwi wedi sylweddoli? Dwi'n twtio gwyneb fi lot yn dydw. Mae rhaid i fi stopio wneud hynna. Does? Pwy fath o esiampl ydw i i chi gyd? Dwi'n fel un trwy'r amser, beth sy'n bod efo fi? Hefyd, dwi yn mynd i olchi a newid a rhoi colir ymlaen a dwi yn mynd i wneud fideos positif, neis, hapus i bobl achos dwi yn gweld bod pwynt yn wneud o. Wrth gwrs bod pwynt i ni gyd cario ymlaen, dal i wneud y pethau oeddwn ni arfer yn wneud ac un o'r pethau o'n i arfer yn wneud oedd canu. Felly dwi yn mynd i wneud y fideo yma gyda Emma a Rachel a dwi'n meddwl bod hynna'n mynd i really helpu fi heddiw. Os nad ydy o'n helpu unrhyw un arall o leia falle. Wel, fydd o'n neis i pobl yn y tŷ peidio edrych ar hwn lot hirach. Ond bod ysbryd fi lot gwell rwan, mae gen i, bach fwy o wmff yn y fi a dwi'n gweld pwynt pethau eto. Dwi dal yn cael chydig o drafferth anadlu a dwi dal yn cael palpitations. Felly be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i gael bath. Pwy sy'n cael bath am 2 o'r gloch neu be bynnag ydy o? Pryd wyt ti'n cael wneud hynna fel arfer? Byth. Ond dwi'n mynd i gael bath a dwi'n mynd i wneud chydig o breathing exercises. Just rheoli anadlu fi chydig yn well a fyddai'n firing on all cylinders, dwi'n siŵr, ond mae'n bwysig cymryd yn amser yna i just ffocysu ar yr anadlu. So dyna dwi'n mynd i wneud rwan hefyd, tra'n ymolchi.
multitaskio. Oh my god, na ddech chi weld faint nes i just touch y gwyn am fi? Eto. Loads. Seriously. Mae rhaid fi stopio wneud hynna. Mae really rhaid fi stopio wneud o. Dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth o'n i ddim yn sylweddoli bod fi'n wneud pan dwi'n methu anadlu. Na, ti'n mynd cael wneud hwnna. Golcha dy ddwylo, paid o touch dy gwyneb. Golcha dy was, seriously. Gwna rhywbeth efo hwn. Really, mwy nag unrhyw beth. Am I right?